munasaba mtukufu. Baada yapvo ngatsonuka kalima laho munasaba, pamoja na fundi watru, Al-Khatib Jamaldin Hassan. Baada yapvo, ngatsonuka kalima lahe mkalimani waho mdji, Ganotabu Hassan Swadiki, eka rwaswili yapvo watukufu, yapvo ngatsotowa sina hidaya kamoko, rikusudia rinike wala ikaya wastahiki wanikiwa hidaya. الآن القرآن الكريم مع أخونا المطيع زايد فليس. مدام ستة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نجعل له عينين؟ ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. الله أكبر. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء؟ أم السماء؟ أأنتم أشد خلقا أم السماء؟ بناها رفع سمكها فسواها. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. ما شاء الله، بارك الله فيك. بارك الله فيك. ما شاء الله. تنزل الملائكة والروح فيها يدلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما بقى الذين أوتوا الكتاب. صدق الله العلي العظيم. بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على من أرسله رحمة للعالمين. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Watukufu, Usilamu wahatru unu, Usilamu wa tababu, yaani ya msaidiana, ya mkamilishiana. Mndru ikao ngena nvuu ntsashe, yasaidiwa ni mndru alona ze nvuu zindji. Nane mndru ikao ngena mkaniyati ntsashe, yasaidiwa ni mndru alona mkaniyati za hadju mbapvi, ili wandru waenshi ha wema na utulivu na mahaba na mwandzani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harinika neema, nda neema inu yahe zakatul fitri. Zakatul fitri inu ibada miongoni mwa ze ibada ikao zifarudishiwa Muislamu, ra huru, ra abdu, ra mndru hazi, ra motro, ikao e zakatul fitri inu, miongoni mwa hikma ikao ngiyo harumwa iyo, ndo ukaya idje ihose e zakatul fitri inu, o wana ndrongoo wafu wakaudjiri harumwa e tsumu ya mndru, uliho wana ndrongoo wa batani na mirongozi mi, ngedjao ihose eze ndrongoo izo idiye tsumu, hwendo ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yende ni tohile. Yende ni raha. Miongoni mwa hikma ikao yahe zakatul fitri inu, hama namna ya wasabiki razunde somani pvanu, ya usaidia wala wananyasi Waislamu ikao e maesha ngawambani, ili o usiku wa idi waenshi harumwa furaha na masterehi, watsina hata pvakao hama ndo wananyawo ikao waenshio harumwa raha na furaha. Iyo nde ya tadhamun. Wangu kapvatsina haina mndru yadjuwe mwananya hahe. E zakatul fitri inu hama namna Mtrume swallallahu alayhi wa sallama yalionesa ukaya inu fardhi aini. Inu fardhi aini haina Muislamu. Ikao reka Muislamu mme, reka Islamu mshe, ikao ngushindo hamiliki e shahula shahe sha mtsana na masihu, na mo wandru ikao Hau onesa wadjibabu kaya, ika mimi, kamina mdrumshe hangu, mwana hangu, wao wanilazimu nimwangaliye. Bahi, ika mfano, mimi, ne mdrumshe hangu, no wana, usiku, Ramazana, le masiku shiru ya kilo mbili. Bahi, ika wendjeza djumwa yaho. Ika wendjeza djumwa yaho, fardhi ye zakatul fitri nitowa. Apvo, opva mnakandzani wa swila. Yo mkinishiha. Ndzima. Sha, apvo ntsona, hama de namna rasabikira unesa pvanu, mwanama hanika. Harudi mwanama hanika, hata ifadhili izidi. Ila ration yahangu ya usiku yapvo pvangu inipasa. Mdru atsudjo fikiri ukaya, yapvo mdru ikao ngena maesha hambwani, kana mdru atowe zaka la. Zakatul fitr, lazima atowe. Madama ishiliya, ila kuti yahe ya usiku. Yapvo, nalishieno, watatatu, watukufu, mbeya, ka, eka wewe, shahula shaho kohula, eka ngawe na wana, wana djuhu, mworumia kiasi mbayi kadha, na heka yendjeza, djumwa ila mkohula usiku ula, ilazimu pvaho utowe zakatul fitr. Ngandzo pvaho utowe zakatul fitri ili hautwahirisha ila tsumu yaho. E zakatul fitri, hama de namna zaonesiwa de shahula aghlabia. Wandru warumiao harumwa yentsi. Apvo hunu hatru, tsurumia yentsi hole, yo de shahula aghlabia. Apvo ngeo wanazioni walikiasiza e zakatul fitri, uka ngandzao ike mndru mdzima kilo 2.5 za mtsohole. Mndru mdzima. Apvo dahoni, eka nganyi warandaru hau nganyi watsanu, hau djumwa wa mtsini mwa yapvo, ilazimu haina mndru mdzima yapvo yatowe kilo 2.5 za mtsohole. Wanazioni warudi warionesa, kuna wadjazeheli, ukaya eka idja ngapvo haja ya uka mndru yatowe valeur yaheze kilo 2.5 za ntsohole, iyo ngaidjo kiri. Eka ngapvo haja, mfano, woyi hanikiwa ntsohole, hanikwa ntsohole, hanikwa mafura, sha hapvo zitsamba ireo. Wono ka e masulaha eka tsimnika e kima, e mapesa, mdru tsamba ireo, mapesa tsena, ila furaha ngezidi. Wanazioni kena masulaha mada iyo, ngaidjo kiri. Wanazioni, hama de namna Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yarambia, wanazioni wafasiri, ukaya zakatul fitri, e afdhali ya huitowa, nganizao, ikao mwezi wone, mfano mwezi wone leo. Hata maudu kabla wandru wedja swali yeni. Ule wakati wa afdhali. Ikaya omwezi woneha, emnapvandza wo hata kabla wandru wedja swali. Sha, wanazioni warionesa tsena ukaya wo ujuzu uitowa kabla ya Eid, hau usiku wa mtrume. Donc, yo de mana, ndo nao pvanu, kakasi, kabla, usiku, kabla ya usiku wa mtrume, ya Eid. Apvo, yo ujuzu utowa. Hautimizi. Inu fursa nkuu watukufu. Waislamu wadjitolea ili izoweya. Uka mndru ula Ulaya, hudja Komori, ika ngudjo loze mwana. Ngudjo fanye mashuhuli. Sha ngamwonao wanazidjana, wanashe watru, wana hatru, mndru uli wona wili, Ulaya yadje, ili yafanye ndjema ya madazi. Hasha masha kheri shindo iyo na huo. Iyo juhudi nkuu kabisa. Na Mtrume swallallahu alayhi wa sallama hamba ukaya, emndru utso shuhuliha ne ze ndrongoo zihundrao Waislamu, amba tsi miongoni mwao. Eka ili Waislamu nde ufayo Waislamu hama ndaye. Apvo nge, ngarishukuriyao owananyasi ikao ngwao Ulaya, na Ulaya ngapvo ndrongoo zindji, sha Mwenyezi Mungu hawanika taufiki ya ufikiria ye dini, ya ufikiria wananyao Waislamu. Yinu fursa nkuu. Wanu tsi wanu ikao ngwao Madina, wala ngwao Maka, sha ngwao Ulaya, na ngamdjuwao ye namna ye maesha ya Ulaya. Ne wawana ne zi nafsi zinu ntihani nkuu. Ikao ngilazimuo wanashe watru wa mada wanu riwahimilie, riwatiniye shime. Haukaya inu dawa nkuu. Mtrume swallallahu alayhi wa sallama hamba ukaya, kapvatsi ndrongoo ikao Mwenyezi Mungu ye udjiliwa nizo baada ze farudhi ya zifarudhi ya wanu, hama ndo mndru utiya furaha harumwa wahe mwananya Islam. Yinu mndru mese ibada nkuu watukufu. Apvo nge, ngwatiyao, waritiyao furaha harumwa miyo yahatru, Mwenyezi Mungu pvahe mndru watiya furaha harumwa miyo yahao, nane miyo yahe zifamiyi zahao, yawabariki. Mwenyezi Mungu yawanike maesha male, ya ndjema hama nda zinu, apvo nge, karitsuka wale hakuu, ngariombao Mwenyezi Mungu, amali hama nda inu, amali namna raonesiwa, ka ngasina kiasi ya maha mfukare pvanu, eze ndrongoo zinu zifanywa ye namna inu. Yo fursa nkuu. Karitsi pvanu ranyisao temi na mipira na kadha na kadha. Sha, angalia ndrongoo za kheri hama nda zinu. Apvo nge inu furaha nkuu, mndru Islamu yo udjiliwa kabisa, apvo nge ngariombeao owana wanu, khaswatan, ikao Mwenyezi Mungu hawanika ye taufiki inu, Mwenyezi Mungu yawazidishe harumwa ze kheri zinu, yawaendjeze, yawaendjeze, na wakati iyo, na wendji wadjo kopea, hawake hama ndao. Amina, amina. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu, he ismu yaho mdji wa Mde, handani ngamtekelezo ze ntosa za kiislamu, ha umwambia uka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwezi watukufu, hususwani ndanyi mde ne matangazo, e handani ngamdjo utoa ushahidi wa ukaya owa Mde waka pvanu, tsiwaone tsikana ndami na pvanu, sha elera mwarikaziza, iwatsongeza wahondana na udhuri wa roha, nde mana mtsona tengwe tshintshi pvanu. Kwezi mtukufu, Bwana Abdou Mhama, dhwamana wahe le shirika la Grafika. Grafika. Handani, ngeridje ho upande waho mdhwamana wahe le jumba la biashara la Komori. Kwezi mtukufu, mwana hatru, Bwana Said Mmadi, secrétaire général wahe ye wizara solidarité nano wananyawo, hawontsi pia, rwalo Manga, rwalo Ngazidja, ho mfano mwema ikao ndo waufanya unu. Fundi hazitekeleza pvanu ha uraji na ufaswaha. Sha pvanu ngamwandzo nambe ukaya, wo mdji wa Mde ngaladhimu wo rishukuriye handani nde furaha yaho wadzadze hatru wasaya warinika shiwandza hama nda shinu, sha ukantsi ripvitse hama ndrongoo hama nda shinu. Iyo ndrongoo ikao ngarishukuriyao wo mdji wa Mde, ramhura mtiti, raro wadada ro wadzadze. Hapvili ngarishukuriyao le shama la Solidarité, ze ndrongoo zinu wazifanya, ha ukaya wo mdji wa Mde ngwashukuriyao, ha ukaya zinu zafanyiha zinu, eka ngamina upvezo wa matso, tsitsongo ukaya kiasi ya wandru 400 hwenda 500 ndo wasaidiwao ye shuhuli ikao ngwefanywa pvanu. Yapvo, emana namba ngarishukuriya ndo ka zinu zifanyiwao zinu, ngizo na fadhila, djo namna fundi yazamba pvanu. Djapvo yakaya, djana, hauna majuzi, rihwandrana harimwa shiwandza shinu pvanu, takriban wandru 700 wakao pvanu, harumwa ye muasasa yahe Mshe Sule, ikao ripara pvanu, ra wanazidjana, ra wandru wababa, ridja rifunguliya pvanu. Apvo ngaleo niyo, sontsi mataajabu, yekaya shama sha Solidarité shikaribisa wandru 500, wadje wawanike ye neema yi. Apvo ngesha hatru, si wandru ikao ngasi pvanu, rinikiwe dhwamana yaho mdji wa Mde, ridje rimshukuriyeni na uomba Mwenyezi Mungu, ye zama zinu zikaye ho mdjini hunu zizidi, na ye zama zinu zizidi. Sha nami tsena namwambe ukaya, ngeladhimu wo rishukuriye, ha ukaya kana udjuwa, ukaka rishukuriye sirikali, ha ukaya mengoni mwa zatsonga rakati pvanu, ne amani ilo harimwa entsi. Enge kapvatsi amani, yapvo kakadjodjuwa dja zinu zifanyishihe. Apvo ngena mkaradhi, ze ndrongoo zontsi pia, haina mndru yashukuriye, bado Mwenyezi Mungu yadjo uredjeza. Apvo nge handani, rishukuriya emashama yalo mdjini, rishukuriye sirikali, hosoni mwe amani ilo harimwa emidji, Mwenyezi Mungu yadjaaliye mdji wahatru utukuhe, sawa ne midji mindrwadjina, hawike hadju, rani midji mindrwadjina, owana wa hunu mdjini, Mwenyezi Mungu yawapve, yawendjeze, harimwa emisaada inu yontsi pia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ye dhwamana wahe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwezi, bwana DG Grafika, kwezi secrétaire général, wazee wangu, na mazuki wangu, na mabani yangu, na wadzadze wangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha wakala wahe rais wa weneso shama sha Groupe de Solidarité la mdji Mde ya Bambao, Mheshimiwa Claude. Ha wakala wahe rais wahe association Unir OI, Unir Océan Indien. Bese ha utafsiri shingazidja, ndo mtsanganyihano wahe Bahari el-Hindi. Wanika utukufu wo usiku wa leo, nidje niwawakili harumwa hafla inu. Handani rimbesheleni marahaba, nyi wadzadze hatru ikao mdjusa mindru mitukufu yahanyu, mdje rikentsi pvwadzima usiku wa leo, rishuhudiye zendjema zinu. Hama ndaheli mzidjuwao, fundi hazamba pvanu, yapvo tsina ushinda nende djumwao, sha ndo tsamba ukanani, ye maksudi ya eze ndrongoo zinu ndo tsokana ritiliyane furaha. Ritriniane furaha, haukana rambilana, haurambiwa ukana entswaidi. Izo mengoni mwa ze fête nkuu zahatru si maislamu. Marahaba mendji, bwana député Issa, atsaha waswili, yarupesha wa marahaba. Donc, kaudjari triniane furaha pvanu usiku wa leo. Haukana rambiwa ke izo mengoni mwa ze fête nkuu za usilamu. Yapvo idjoka indo poto, eke maisilamu ngwao harumwa fête, ihundri haka baadhwi yahatru, kwatsushinda wadunga efête iyo, na ndo ukana leo washinde malahoni wake harumwa efuraha iyo. He makusudi iyo, groupe de solidarité rifikiri ya ukana nge bidi yo riredjeze zila ikao si uzifanya haina mwaha, unu mwaha wa nne rifanyao ze ndrongoo zinu. Mwaha djana rikana 400 familles, unu mwaha tsena ngasina famille 400, ikao rihundzanya pvanu usiku wa leo, ili ridje rimtakabadhisheni ze colis izo, mwende mwafurahi entswaidi, hasontsi pia wakati ridjo malahoni, sha rike sontsi pia harumwa furaha. Hama ndeheli mzionao, haina colis yapvo ngapvo djumia dzima la ntsohole, ngapvo ngano, ngapvo mafura, ngapvo sukari, ngapvo bwati za dziwa na bwati ya tomati. Ngamfikiria ukana, bese mana ratsudjo ukaza ireo, he le djuwa litsidjo menyeha, hata ndo djoka wasulu dahoni, bese zidjo undrana na problème. Donc, izo zontsi pia, zitsokandza ripvesheni marahaba, mwashinda mwadjitekeleza pvanu. Rimwambieni ya ukana zinu ndjema, zinu neema, yanu marunda, ikao nge bidi yo rihime hasontsi, eni wakati yadjo udja riyapveshele, mze wangu grand notable azamba pvanu, juzi walahikiwa wandru, djumwa wandru 500 pvanu, wakahundzanya ndrongoo ndzima. Hama kuswaza ndzima, ndo ukana ni wandru watriane furaha. Heze ndjema zatrende izo, yapvo rika udja ritimize ndjema izo, haukana wendji waka pvanu juzi, ndo wandru waume. Yo nde mana ukana riono ukana pvatsu keri paro wandru washe, wakati ula izo wazee watru wafurahi, wadzadze wadje wafurahi pvanu o malahoni. Yapvo, hama ndeheli razamba apvo, ndo mpveshelani marahaba, encore une fois, na umwambiani ya ukana emarunda yanu, nge bidi yo rihime riyashangiriye. Uyashangiriya nde namna inu, ndo wandru yahimilia wayashukuriye, haukana pvala si wangazidja rihana terme zahatru ikao sikari la wauzamba, ya ukana mndri mwema ndo ufulu wa ubwe. Yapvo kariono ze ndjema zadjiri juzi, wandru wafungwa pvanu, ketsi kuziri zifulie bwe. Eka riono ze ndjema za rizionao pvanu, ketsi kuziri zifulie bwe. Bese makati ya hale, zo expression za doeshi. Sha pvaha, nge bidi yo ze expression zo zichange, haukana mndri mwema pvaha, ngorosiwao, ngopvulwao pvatsina ukana ufuliwa bwe, haukana bese ka wandru wafuwa bwe djindji, idjo mkinisha mwahani utsizaya. Donc, izo ndizo ratsoka wone maksudi ya ukana nge bidi yo, si wa Komori, si wangazidja, emiri mema ika ikubalikana na marunda, ripvame emiri ikao nde idjana yo marunda yao, hama ndeheli zambwa pvanu, ngapvo Fondation Mshe Sule ikao wapara wa Komori juzi, wandru wazishuhudia, groupe de solidarité tsasi ripara wa Komori, haukana mengoni mwa wandru walo yapvo, ngapvo wananyasi ikao Désiré weza yele siwa la Ngazidja, ikao litrendelwa ni chef watru papa, kautsidjo mutadji yange pvala ikao tsi useni hunu wandru wa mwono, wo nde rais, karibu fundi papa, ba place yaho ibidi kaika hunu, ntsudjuwa za bari ndo ndayo. Wo nde rais wahe ma handicapés wa Komori, ikao ngu reconnaissé ne daula ya Komori, yapvo rifanya hazi ndasi naye tsena, ili yarinike liste ya ezi rewe ikao ndo riyeshio ndasi nizo harumwa entsi, haukana pvao wao wanadamu hama ndasi wabidi ikao riwatriya mo furaha. Neze famille ikao ngaziyeshio harumwa mdji wa Moroni, Mitsidze, ikao ngizo nyidhalilifu. Izo nde mengoni mwa ze famille razipara pvanu usiku wa leo. Yapvo ndo mpveshelani marahaba, encore une fois, ngamdjo niswamihi, haula mtabishoni hanyu, mana ridjoka ridjibiwa kana rimshashiza no wakati, sho wakati ulepve, yapvo karina mdjo henda djumwa pvanu, haukana karidjo ka leo mwezi 9, nge bidi yo mrohe yapvo, mwende mwa préparer ze nguo za wana, nusu ya hanyu, bese mwende mwaliso préparer ze tsumu. Yapvo, besa mfikiri apvanu ndizo nahamba, izangu apvo grand notable, mze wangu Asad Sadiki Haifan hazamba, Ustadh Jamal Hassan hazamba, yapvo ntsina mdru enda djumwa apvo, nado mbeshelani marahaba mendji, haula mdjo wahanyu, na mumba Mnyezi Mungu ya ukana ngamdjo waswili harumwa ye malaho ya matukufu yahanyu ha amani na usalama, usiku wa idi, ridjeri nikale mihono wa idi, ha furaha na raha, insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba mendji, wandzani watukufu wenye udunga ze nyedo zahe Comores Info, habari za ntsi mapangani za saya. Ndo humdjuzani ukana habari Renge Fatima, wakati mdje mbaki ne zihazi zahanyu, mribuliye pvatsu rifunguliye. Yapvo. من شفيعنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، ونجنا من الظلمات إلى النور برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك والعتق من نيرانك. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا ودعاءنا. اللهم لا تجعلنا ممن حظه من صيامه الجوع والعطش، ولا تجعلنا ممن حظه من قيامه السحر والتعب يا رب العالمين. اللهم أعتق رقابنا ورقاب Marahaba mendji yapvo, raha ridjandisa utowa, ngaridjo para chef papa, yadjani. Wala, yadja towe ekoli ya mwando yanike chef papa, ikawa baleli ramwambiani nde président wahe zirewe za hunu Komori. Wakati ula, ngaridjo ese ya pvili djo nikoli directeur. Wanama zile wanadamu. Marahaba mendji ya pvapvaha, wandru wazee wasawa. Shukran, shukran. Ngaridjo para. Ok. Bon, marahaba directeur. Bon, ya pvapvaha. Hein? Ah, Moxi, Mokoro. Mokoro. Tsudja, tsudja. Bon, yapvo kabla ya mze ndo kahudja. Ngaridjo, en fait, heli mdru ulo na ticket yapvo. Ngaridjo ratiza mwafaka, mana ndo walo na i barnamaji ya pvaha ya distribution. Sha wandru wadjo ndo parwa ha numéro. Ewa, awaziri. Ewa, assalamu alaikum. Zalani ngaridjo tsaha samaha, au kama mdjo ka wakati wende haraka. Ngaridjo tele mdru para, ye parti mdru usoni, mdru para ha kume kume, ili wandru washajize, mdru ela. Ewa, nge parti inu, ye kume, mdru karibu usoni.